I tell you this morning, je te dis qu'il y a I un tell you bruit. there's a sound, Le bruit qui annonce the sound la that pluie. announced the rain, Et maintenant ta vie va changer. and now your life will Car change. la pluie amène Because the rain la brings paix. peace. La pluie amène The rain à brings manger. something to eat. La pluie amène The rain brings la joie. joy. Amen. Maintenant, le prophète Now the prophet dit à Akab, told Akab, monte, climb, monte, climb, mange eat, et bois, and drink. car il s'est fait le bruit qui annonce la pluie. Because the sound that announced the rain is here. J'ai trouvé ici dans les Écritures I found here the scriptures que la vie d'une personne that someone's life demande que monter. depends to climb. Si tu ne montes pas, If you don't tu climb, descends pour l'enfer. you will go down for the hell. Dieu nous appelle pour monter. God called us to Et climb. il dit, hein, And he said, mon serviteur, my servant, mon bien-aimé, my beloved, montera. he will go up. Et il montera bien He haut. will go up very high. Il montera. He will go up. Et il montera bien He haut. will go very high. Si tu ne montes pas, If you don't go tu high, vas aller en enfer. you will go in the hole. Car tous ceux qui montent, Because whoever let go montent pour up, le ciel. go to the heaven. Ceux qui montent, Those who go up, montent pour de bonnes choses. go up for the Et good ceux qui things. descendent, And those who go back, descendent pour les ténèbres. go for the darkness. Écoutez ça. Listen this. Un homme, la Bible dit un homme quittait The Bible says a man leave Jérusalem Jerusalem pour aller je ne sais pas où. to go I don't know where. Quand la Bible dit il descendait When the Bible says he was going down et il s'est croisé avec des brigands. and he met with the bad people, the wicked Il people. s'est croisé avec des brigands. He met with the wicked people. On lui a tabassé, They beat him up. on a pris tout ce qu'il y avait. They took everything he had. Ce qui m'intéresse ici, hein, What interests me here, c'est cet homme. Hein. that man. Et pourtant, la Bible, quand la Bible parle d'un homme, But the Bible, when the Bible speaks about a on man, parle d'un mature. they speak about the mature. On parle d'un responsable. They speak about the responsible. On parle de quelqu'un qui peut prendre la responsabilité de lui-même. They speak about someone who can take responsibility On of parle himself. de quelqu'un qui peut penser sagement. They speak about someone who can think On wisely. parle de quelqu'un qui est supérieur They speak about someone who is superior des esprits. of the spirits. Un homme. A man. Mais la Bible dit hein, But the Bible que says, cet homme descendait. but that man was going down. Et pourtant, géologiquement parlant, But John speaking, cet homme ne descendait pas. that man wasn't going down. Mais comme il quittait Jérusalem, But as he was leaving Jerusalem, celui qui quitte Jérusalem, the one that leaves Jerusalem is going down. celui qui quitte là où il y a le temple de Dieu. The one who lives where the temple of God is going down. C'est pourquoi, That's why, si tu quittes l'église, if you leave the church, you are going down. un homme A man descendait, going down, quittait Jérusalem. left Et Jerusalem. pourtant, toute personne qui part à Jérusalem, But everyone that departs from on dit qu'il Jerusalem monte. means he's Jésus going est monté down. à Jérusalem. Jesus went On down to dit que Jésus Jerusalem. descendait à And Jérusalem. he said Jesus went down to Mais la Jerusalem. Bible dit cet homme hein, But the Bible said that man quittait de Jérusalem. left Jerusalem. Et pourtant, Jérusalem, But Jerusalem c'est la montagne sainte. is the holy mountain. Mais cet homme But that man quittait Jérusalem. left Jerusalem. La Bible dit, The Bible il says s'est croisé avec des brigands. he met with the wicked people. Si tu quittes Jérusalem, If you leave tu Jerusalem, vas se croiser avec des you brigands. will meet with the wicked people. Tu quittes Jérusalem, If you leave Jerusalem, on t'attend là-bas par les sorciers. they're waiting for you. The witchcraft are waiting for you. Tu vas se croiser avec des brigands. You met with the wicked On people. va tout arracher. They will take everything from Pas you. seulement arracher, Not only taking from on you, va te tabasser. and they will beat you up again. On va te tabasser. They will beat you up again. Parce que tu as quitté Jérusalem. Because you left Jerusalem. On ne quitte pas, papa. On ne quitte pas Jérusalem. We don't leave
Jerusalem. Ici, c'est notre Jérusalem. Here it's our Jerusalem. Ici, c'est notre Jérusalem. Here it's our Jerusalem. Alléluia, alléluia. Est-ce que tu peux acclamer? Can you put your hands together? Ça, c'était le premier point This is our first point que l'homme de Dieu a dit à Acab. that the man of God told Acab. Monte, Clean, monte. clean. Il y a aussi le deuxième point. There's also a second point. Mange Eat et bois. and drink. Les manger. Mange et bois. Eat and drink. Et pourtant, un chrétien But for a ne Christian, mange pas avec la bouche. doesn't eat with the mouth. Un chrétien mange avec l'oreille. A Christian will eat with the ear. Un chrétien A Christian ne mange pas toute nourriture. doesn't eat all the meal. Mais un chrétien But a Christian mange la nourriture pourrie. Comme ça, papa, tu me La nourriture pourrie. interprète comme moi j'ai dit. Comme moi j'ai dit, toi interprète seulement ce que j'ai dit. N'hésite pas. Alléluia. Je vais vous dire. N'hésite pas. La Je nourriture sais ce que pourrie. j'ai dit. Alléluia. Toi, n'hésite pas. Si la nourriture d'un chrétien if a meal of a n'est Christian pas avoir dormi 3 jours, is not slept 3 days, n'est pas bonne. it's not good. Tu m'as perdu maintenant. Yes. Un chrétien A Christian mange la nourriture eats qui sent déjà. the meal that is smelling already. La nourriture The qui meal a déjà fait 3 jours that is spent 3 days dans le tombeau. in the tomb. Là, je parle du corps de Jésus. This I speak about the body of Christ. Ça, c'est le corps de Jésus. This is the body of Il dit, Christ. c'est lui He said, qui mangera ma chair. the one that will eat my Qui flesh, boira mon the sang. one who will drink my blood, will have life. Mange et bois. Eat and drink. J'ai dit, I say, un chrétien a Christian ne mange pas avec la bouche. doesn't eat with the mouth, Mais un chrétien but a Christian mange avec quoi? eat with the ear. L'oreille. Quand on dit mange, When it says eat, c'est-à-dire meaning écoutez attentivement. listen carefully. Ça, c'est manger. This is eating. Je n'ai pas dit encore à boire. I didn't speak about Quand on drinking dit yet. mange, When they speak about c'est-à-dire écoutez attentivement. listen carefully. Si l'Éternel dit, If the Lord says, prends et mange, take and il eat, veut dire, it means écoutez attentivement. listen carefully. Écoutez attentivement. Listen carefully. Mais ici, le prophète dit, But here the prophet says, Acab, so Acab, monte, claim, mange eat, et bois, and drink, car il se fait le bruit qu'un because the sound that announced the rain. Acab devrait manger. Acab had to eat Avant que la pluie tombe, before the rain to il fall down. faudrait qu'Acab écoute attentivement la Acab had parole. to listen carefully the voice of God. Avant que la pluie tombe, Before the rain to dans ta fall vie, in your life, tu sais que you know il y a that la sécheresse. in the Mais dryness, avant que la pluie but tombe, before the ça rain demande falls, que tu écoutes it asks you to listen carefully, God. Tu es petit. You are very, Il faut écouter you attentivement. must listen carefully, God. Parce qu'un chrétien, Because a Christian, c'est celui qui écoute. is the one that listens. Papa qui a dit la foi vient de ce qu'on entend. The faith comes from Et what ce we qu'on hear. entend, c'est la parole de And Dieu. what you hear is the voice of God. Je n'ai pas entendu la salle. C'est la parole de qui? It's the word of God. Dieu. Et quand on écoute Dieu, And when they don't listen, la pluie tombe. the rain comes. Quand on dit bois, When we say drink, on dit bois. when they say drink, C'est comprendre Dieu. it's to understand God. Quand on dit mange et bois, When they say qui eat veut and dire drink, écoute attentivement means to listen carefully et comprendre avec attention. and understand with attention. Mange et bois. Eat and drink. Écoutez-moi attentivement. Listen to me carefully Et aussi comprendre-moi avec attention. and understand the Jésus attention. disait à ses disciples,
Jesus told his disciples. Jésus disait à ses disciples, Jesus told his disciples, c'est lui qui mangera ma chair. whoever will eat my flesh C'est lui qui boira mon sang. and whoever drinks my Aura la blood vie. will have life. Jésus a fait ce moment-là. Jesus took that time. 70 combien? 70 combien de disciples, papa? C'était 70 combien? 72. Hein? 72. He had 72 disciples. Mais après avoir But after parlé comme ça, After saying Jésus that, resté avec combien? Jesus remained with. Hein? 12. Vous savez pourquoi? You know why? Parce que les hommes n'aiment pas attendre. Because people doesn't like to Les listen. hommes n'aiment pas écouter. People doesn't want to listen. Quand Jésus a dit c'est lui qui mangera, What Jesus say? Whoever will eat and whoever will drink. 60 ont pris fuite. 60 took Iran. Ont pris fuite. They ran away Parce qu'ils ne veulent pas entendre. because they don't want to listen. Ils ne veulent pas écouter. They don't want to listen. C'est ça l'église. This is the church. L'église d'aujourd'hui. The church of Si today. vous voyez les gens, If you see oui, people l'église, running away from ne church, pleurent pas beaucoup. don't complain a lot. Ils n'ont pas besoin d'écouter Dieu. They don't want to listen God. Ils n'ont pas besoin d'écouter. They don't need to listen. Si le prédicateur prêche ou bien le pasteur If the preacher preach or the pastor preach, prend seulement 2 dimanches just take 2 de prêcher Sundays sur l'abandon du péché. to preach on Vous allez abandoning voir, sin. vous allez voir la salle. You will see the hole. Vous allez voir, You will see the hole. la salle sera vide. The hole will be empty. J'ai déjà expérimenté ça. I've already experienced it. Il y a des choses There are things que les hommes n'aiment pas. that people doesn't like. C'est de leur dire le péché. To tell them about sin. Laissez le péché. Live sin. Il y a aussi deuxième chose. There was also the second dire à thing. quelqu'un, To tell Tu somebody, veux être béni. you want to be blessed. Donner à Dieu. Give to God. Ils vont fuir l'église. They will run away from the church. Et pourtant, But pour que la pluie tombe dans la vie de for quelqu'un, the rain to fall in someone's life, il faut qu'il écoute. he had to listen. Et il faut qu'il comprenne. And he must also understand. Et tu vas comprendre quoi? And what will you parole de understand? Dieu. That's the word of God. Est-ce qu'il y a des hommes dans la salle et There's a man in qui va the clamer, room qui that va can faire? put their hands together. Monte, Climb, mange eat, et bois. and drink. Car il sait faire un bruit qui annonce la pluie. Because there is a sound that announces the rain. Quelqu'un qui a déjà mangé, Someone who already ate. quelqu'un qui a déjà bu, Someone who drank. il va attendre que la pluie You dans only expect the rain in his life. Si tu as déjà bien mangé, If you ate well tu as déjà bien bu, and you have drunk, tu vas attendre que la pluie. you just expect for the rain. Monte, Climb, mange eat, et bois. and drink. Car maintenant, Because now there is a sound that announces the rain. il y a les bruits qui annoncent la There is a sound that announces the rain. Ce matin, il y a les bruits This qui morning there's a sound that annoncent announces the rain. Moi-même, je sens les vents. I can feel the wind. Je sens les vents. I myself, Car les vents, because the wind, un signe qui annonce la pluie. it's a sound that announces the Mais rain. écoutez, écoutez. But listen one thing. Le prophète, The prophet, pour arrêter la pluie, for him to stop the rain, il a arrêté la pluie par sa parole. he stopped his rain through his own Pour rain. que la pluie tombe, But before that the rain comes down, the il prophet, faut qu'il monte à la montagne. he had to climb on the mountain. Écoutez ça. Listen this. Le prophète, The prophet lui-même qui avait arrêté la pluie, himself will stop the pour rain, que la pluie tombe, but for the rain to il fall, faut que le prophète fait quoi? the prophet has to climb on the mountain. Je vous dis, I tell il you, peut arrêter d'autres you bénédictions can dans sa stop vie, other blessing in your mais life, pour que ça arrive à toi, but for the accomplishment to come, il faut que tu fasses. you have to climb. Si tu ne montes pas, If you don't climb, cette bénédiction ne reviendra pas. that blessing will not come back. Et pourquoi ce matin, And this je morning, parle à ceux qui veulent monter. I'm speaking to those who want to Je climb. parle à ceux qui veulent monter. I'm speaking to Tu those who veux want to monter. climb. You want to climb. Tu veux monter. You want to Tu climb. veux monter. You want to climb. Mange et bois. Eat and drink. Parce qu'on ne monte pas la montagne, Because you climb on the mais mountain, ventre vide. not empty stomach.
monter la montagne. You want to climb on the mountain. Mange et bois. Eat and drink. Est-ce que ça m'explique? Am I explaining myself? Est-ce que la chose ça se passe bien ici? Are we connected? Tu veux monter. You want to climb. Tu veux monter. You want to climb. Tu veux le succès. You want to succeed. Tu veux de l'argent. You want money. Tu veux se marier. You want to get married. Qu'est-ce que tu veux? What do you want? Tu veux monter. You want to climb. Mange. Eat Et bois. and drink. Kuria na kunwa baba. Et pourtant manger, But eating c'est écouter attentivement. and to listen carefully. Et pourtant boire, But drinking c'est comprendre les Écritures. and to understand the scriptures. Monte, Climb, mange eat, et bois. and drink. Car il se fait les bruits. God, there is a sound C'est la that announced the rain. Les bruits qui annoncent la pluie. La The pluie, sound that announced the Ça rain. me fait sourire. Yes. It makes me Aïe, smile. aïe, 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 aïe. Les bruits qui annoncent la pluie. The sound that announced the Me fait rain la joie. makes me Car happy. c'est les bruits du Saint-Esprit. God is in the noise of the Holy C'est pas Spirit. le bruit que je parle It's ici. not another sound that I'm speaking Du here. bruit, hein. I'm speaking about the Du sound Saint-Esprit. of the Holy Spirit. Ah, je passe vite. Let me go fast. Je passe vite. Let me go fast. Oh, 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 oh. Je passe vite. Let me go fast. Oh, les chrétiens d'aujourd'hui Christian of today veulent manger seulement avec la bouche. want to eat only with the Oh, mouth, mais pour manger avec l'oreille, but for them to eat with the le ear, chrétien ne veut pas. the Christian doesn't want. Les chrétiens The ne Christian veulent pas écouter le son du tonnerre. doesn't like to listen to the thunderstorm. Les chrétiens ne veulent pas écouter les sons du tonnerre. The Christian doesn't like to listen to the Les thunderstorm. chrétiens ne veulent pas écouter les sons du foudre. The Christian doesn't want to hear the sound of Ils ne thunder. veulent pas écouter la voix retentie de Dieu qui sort dans les nuages. The Christian doesn't want to listen to the voice of God coming from the Les chrétiens cloud. d'aujourd'hui ne veulent pas écouter le Christian of son today du vent. doesn't want to listen to the sound of Et wind. pourtant, ces choses, But these les things, choses qui annoncent la pluie, it's the things that announce mais les the rain. chrétiens But ne Christian tirent pas attention. doesn't take carefully. Les chrétiens ne prennent pas attention The Christian don't take de ces these choses things qui annoncent la pluie. that announce rain. Écoutez To attentivement listen carefully les sons du foudre. the sound of the thunder. Les sons du foudre. The sound of thunder. Et pourtant, les sons du foudre, But the sound of thunder, c'est les langues des feux. it's in the language of fire. Les tonnerres The thunderstorm annoncent la pluie. announce the Et rain. pourtant, les But the tonnerres, thunderstorm, c'est la parole de Dieu. it's the word of God. Amen. On Amen. montre la montre encore. On les montre déjà. The showing me time. Laissez-moi tomber seulement comme ça. Papa Guy, Let me just go down. lis-nous Papa, give it for us. Acte, on termine. Act of Apostle. Parce que je vois, on me montre déjà les temps. Ah, les temps. Tired. Les temps. Tired. Les temps de la pluie. The time of rain. Les temps de la pluie. The time of rain. Acte chapitre 2, Acts chapter 2, verset 4. verse 2 to 4. Acte chapitre 2, versets 2 à 4. Yes. Nous lisons la parole au nom de Jésus-Christ. Amen. Tout à coup, Suddenly, il vint du ciel un bruit comme celui d'un vent impétueux. Et il remplit toute la maison où ils étaient assis. Des langues semblables à des langues de feu leur apparurent, séparés les uns des autres, et se posèrent sur chacun d'eux. Et ils furent tous remplis du Saint-Esprit, et se mirent à parler en d'autres langues, selon que l'Esprit leur donnait de s'exprimer. Parole du Seigneur. amen. Amen. Écoutez ici. Listen here. Jésus avait laissé ses disciples. Jesus loved his disciples. Jésus a laissé ses disciples. He loved his disciples. Il leur dit, He told them, restez ici. remains Et here. vous savez c'était où ici? You know why it was here? Ici c'était à la chambre haute. Here it was an upper room. Et pourtant pour être dans la chambre But for haute, you to be in the upper il room, faut faire quoi? you must climb. Hey. Est-ce que vous êtes ici? Are you here? Pour monter à la chambre haute, For
go in the upper room. You have to pray. Jésus dit à ses Jesus disciples, told his disciples, vous allez rester you have to remain here jusqu'à ce que up until vous allez recevoir you will receive ce qui avait été promis par les prophètes. what the prophet promised to you. L'Esprit Saint The Holy Spirit descendra sur vous. will come down on you. Les consolateurs The comfort qu'on avait parlé par les prophètes, that is spoke through the prophet, il sera avec vous. he will be with you. Mais But une condition, in one condition, restez ici. remain here. Restez à la chambre. Remain in the upper Il room. faut terminer avec moi. You have to finish Restez with à la me. chambre. Remain in the upper room. Odds. C'est où la chambre? Where is the upper room? La Bible dit, The Bible says, tout à coup, suddenly les vents. the wind, Tout à coup, il vint du ciel suddenly a violent wind come from heaven, un bruit. a sound. Verset 2, verset 2. Verse 2. Tout à coup, Suddenly il vint du ciel it come from heaven, un bruit a sound comme celui as the one d'un vent impétueux. of the violent wind. Écoutez, Listen, une chose est vraie. one thing is true. Vous êtes dans la vie sécheux. You are in, Vous êtes sécheux. you are dry. Ta vie, hein, Your life c'est des sécheux. is dry Parce que because tu as quitté you la left chambre haute. the upper room. Parce que tu as fui la chambre haute. Because you ran away from the upper room. Tu étais un homme de prière, You were a man of prayer, une femme de prière. a woman of Mais prayer, tu as quitté but you la left chambre haute. the upper Papa, room. je vais terminer dans 5 minutes. Papa, I'm finishing in 5 Est-ce que la salle, minutes. vous allez me pardonner pour prendre 5 minutes? Can you just give me 5 minutes? Ou bien que je laisse le micro? Or am I leave the mic? 5 minutes. J'ai dit comme ça dans 5 minutes. I said less than 5 minutes. Dans ta vie, les choses ne marchent In your pas. life, things are not Parce working que tu as quitté because you la left chambre haute. the upper room. Et pourtant, la chambre haute, But the upper room, c'est là où tu vas sentir les bruits. where you feel Yes. the Les sound, bruits du the vent. sound of the Et le wind, bruit qui va the amener, sound that will amener la pluie. brings the rain. C'est quoi les bruits là? What is the sound? C'est le bruit du Saint-Esprit. It's the sound of the Holy Spirit. Le Saint-Esprit The Holy Spirit va amener toutes choses. will bring everything in your Même life. ce que tu avais perdu. Even what you lost, Même ce que tu cherches. even what you are looking now, Le Saint-Esprit the Holy va Spirit amener cela ce will soir. bring in this Car today. le vent Because the se sound, souffle. it's a Quand blow. tu es dans la chambre. When you are in the upper C'est dans la room, chambre it's in the haute. upper Où room, le bruit du Saint-Esprit. where the sound of the Holy Spirit, that's C'est people. dans la chambre haute. It's the only Où le upper bruit room, du Saint-Esprit. where the wind of the Holy Allume Spirit, les disciples. that can bring the disciple. Est-ce qu'on peut acclamer? Est-ce qu'on peut acclamer? Est-ce que tu peux acclamer là où tu es? Est-ce que tu peux acclamer là où tu es? Est-ce que tu peux faire du bruit là où tu es? Alléluia. Alléluia. Mais tu n'as pas acclamé bien. Est-ce que tu peux acclamer? Est-ce que tu peux acclamer là où tu es? Le bruit qui annonce le bruit. Le bruit qui annonce le bruit. Quand mon papa m'a vu à Tolo, il m'a dit Rolandi, je sais que tu es mis ces derniers temps. Ces derniers temps, vous ne pouvez que prêcher à 2 personnes. You must preach like 2 of you each and Et every le time. dimanche, ça sera le premier dimanche de papa Alex. And the Sunday, the first Je Sunday vais of vous Papa dire, Alex, celui-là c'est un bon retardement, il prêche bien. he preaches very well. Comme c'est le premier dimanche, Because the first Sunday, il faut le laisser lui prêcher seul. you must leave him preaching alone. Il faut prêcher. Il faut prêcher dans seulement non. I said, no. Regardez, c'est un commando. It's a commando. It's a commando. C'est un commando. It's a commando. Vous voyez le premier jour, You see the first day, quand quelqu'un vient, when somebody comes, il doit se décharger. you must flood Il himself. doit se décharger. He must flood himself. J'ai dit, papa, si je me donne, I said,
30 minutes, Give him 30 minutes. ça n'ira pas. It's not going to be Il enough. va toujours dépasser. You must come and do Même something. si je lui donne 45 It's minutes, not going to be 45. ça n'ira pas. Parce qu'il a des charges. Tu dois parler seulement. Tu dois aussi prêcher. Non, papa, il faut nous laisser. You must leave him alone. Il faut nous laisser parler. You must leave him. Car c'est le premier. Est-ce qu'on peut acclamer pour notre Père? Est-ce qu'on peut acclamer pour notre Père? Wow. C'est trop profond. Quand il dit le prix qui annonce le repos, c'était pas la parole de Dieu, It was not the word of God. mais c'était la parole d'Élie. It was the word of Elijah. C'est ce qui m'attire. It's what is attracting me. Ça dit pendant 3 ans et 6 mois, 3 years and 6 months, Élie a accepté d'échanger la météo. Elijah accepted to change the climate. C'est-à-dire lorsque vous vous réveillez chaque When you matin, wake up every morning, il y a la météo. there's a climate. On annonce en RDC, They announce in il sera 33 degrés. 33 degrees. À Djobour, To an ça sera 31. 31 À degrees. Capetown, Capetown, ça sera 19. to 19 degrees. Et il va pleuvoir. It's gonna rain. Mais pendant 3 ans et demi,